Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Хамӑр патри тутлӑрах та, йӳнӗрех те. Экономика министерстви апат-ҫимӗҫ хакӗсене тӗрӗслесе тӑрать, вӗсене чакармалли майсене тишкерет. Хальхи вӑхӑтра вӗсем сайра. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут кӑмака купалама пӗлекенсем ӑмӑртрӗҫ. Кӗнеке те вулаҫҫӗ, ал ӗҫӗ те тӑваҫҫӗ. «Культура территорийӗ» проектра ҫӗнтернӗ Шупашкар районӗ вулав культурине тавӑрасшӑн. Пӗрремӗш кварталта сысна, чӑх ашӗ, тип ҫу тата услам ҫу, ҫӑмарта, сахӑр йӳнелнӗ. Пахча ҫимӗҫ, макарон, сӗт вара хакланнӑ. Хаксене тата вӗсене тытса тӑмалли майсене паян министрсемпе, ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. Пахча ҫимӗҫ тата улма-ҫырла ку вӑхӑтра кашни ҫулах хакланать. Ку кӗркуннехи саппассем пӗтсе пынипе ҫыхӑннӑ. Апла пулин те кӑҫал вӗсем пӗлтӗрхи чухлех ӳсмеҫҫӗ. Калӑпӑр, купӑста пӗлтӗр 30, панулми 18, кишӗр 12% хаклӑрах пулнӑ. Экономика министерстви хаксем мӗнле сӑлтавсене пула улшӑннине те тишкерет. Макарон вӑтамран хакланнӑ пулин те хамӑр патра кӑларни пӗлтӗрхи шайрах. Кӑлпассипе те лару-тӑру ҫавӑн пекех. Владимир Аврелькин предпринимательсене хӗсӗрлесе хаксене пӗр шайра тытса тӑма тӗллев тытманнине палӑртрӗ. Конкуренцие анлӑлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, вырсарникунхи ярмӑрккасемпе Кӗр парни акци вӑхӑтӗнче тавар илекен нумайланни палӑрнӑ. Михаил Игнатьев ку енӗпе малалла та ӗҫлемелле терӗ. Тавар туса кӑларакансене хӑйсене куҫса ҫӳрекен лавккасем уҫма сӗнмелле. Кун пек суту-илӳ вырӑнӗсене уҫма ансатрах. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫе тепӗр ҫын аллине памасӑр сутма май пур. Паян пирӗн патра сутакан улма-ҫырлан ҫурри ют ҫӗршывсенчен, пахча ҫимӗҫӗн вара пысӑк пайӗ хамӑр тӑрӑхра ҫитӗнтерни. Апат-ҫимӗҫ калӑпӑшне ӳстересси тата ӑна ют ҫӗршывсене сутасси пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗнче те калаҫнӑ. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтерчӗ. Пӗлтӗр ҫӗршывра апат-ҫимӗҫ импорчӗ 6% чакнӑ, экспорт 5% хӑпарнӑ. Апла пулин те хальлӗхе ытларах кӳрсе килеҫҫӗ. Дмитрий Медведев премьер-министр ял хуҫалӑхне аталантарасси малашне те правительствӑшӑн тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине каланӑ. Кӑҫал агропромышленноҫ тытӑмӗ валли бюджетра 36 миллиард тенкӗ сахалрах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Анчах хыснана улшӑнусем кӗртнӗ чухне ҫак ҫитменлӗхе пӗтерӗҫ. Пирӗн патра халӑхӑн пысӑк пайӗ пахча ҫимӗҫе выльӑх-чӗрлӗхе хӑй валли хӑех ҫитӗнтерет. Часах чӑх-чӗп туянмалли вӑхӑт ҫитӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку енӗпе чӑх-чӗп фабрикисем мӗнле ӗҫленипе кӑсӑкланчӗ. Ҫулленех пӗр миллион та 800 000 чӗп сутӑнать. Юрма, Чӑваш бройлерӗ, Вӑрмар тата Канаш фабрикисем чӗпсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Районсенче ют регионтан чӑх-чӗп кӳрсе килсе сутакан та сахал мар. Предпринимательсем тепӗр чухне палӑртнинчен ытларах чӗп илсе килеҫҫӗ. Ветеринар докуменчӗ ҫук пулсан вара чир-чӗр килесси те часах. Михаил Игнатьев ку енӗпе выльӑх тухтӑрӗсене ҫирӗпрех пулма хушрӗ. Кашни машинӑна уҫса тӗрӗслемелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Александр Петров. Нимӗнле ҫирӗп йышӑнусем те лавкка сентрисене суя тавартан тӗпӗ-йӗрӗпех тасатаймаҫҫӗ. Ку патшалӑхшӑн та, тӳрӗ кӑмӑллӑ сутуҫӑсемшӗн те ҫивӗч ыйту. Контрафактлӑ продукци туянаканӑн сывлӑхне те самай сиен кӳме пултарать. Унпа мӗнле кӗрешмелле? Ку ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Республикӑри шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр контрафактлӑ тавар сутнӑ 47 преступлени шута илнӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта 55 тӗслӗх палӑртнӑ. Саккунсӑр майпа эрех-сӑра сутакансем те сахал мар. 2000 литра яхӑн спиртлӑ шӗвек пӑрахӑҫланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе вӑхӑтра та тухӑҫлӑ пурнӑҫланине каларӗ. Саккуна пӑхӑнса ӗҫлекен усламҫӑсене вара правительство хавхалантарма хатӗр. Промышленноҫ фондне пӗр миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Импорта улӑштарас енӗпе ют ҫӗршывсемпе суту-илӳ йӗркелес шутлисем те сахал мар паян. Енчен те предприятисем хӑйсен таварӗсене экспорта яраҫҫӗ пулсан, вӗсен пӗрлӗхлӗ реестра ӗҫ хучӗсене тӑратмалла. Малашне таможня посчӗсенче таварсен чекӗсене ҫирӗп тӗрӗслӗҫ. Ларура сӗт-ҫу пахалӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ. Предприятисемпе организацисенче тӑтӑшах тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Калӑпӑр, Магнит, Пятерочка, Арктор пысӑк лавккасенче пахалӑхсӑр тавар сутни час-часах пулать. Айӑплисене пӗрре мар штраф тӳлеттернӗ. Вӑрман пуянлӑхӗпе саккунсӑр майпа усӑ курни пирки те калаҫрӗҫ. Тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерни кӑтартусене лайӑхлатма пулӑшнӑ. Вӑрман, халӑх пуянлӑхӗ. Пирӗн тӗллев, ку енӗпе йӗрке тӑвасси, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Александр Петров. Ҫу уйӑхӗнчен Шупашкар урамӗсенче тӗрлӗ тӗслӗ чечексем куҫа илӗртме пуҫлӗҫ. Хулана илем кӗртессипе «Зеленстрой» компани ӗҫлет. Клумбӑсемпе чечек композицийӗсен лаптӑкӗ 18 000 тӑваткал метр пулӗ. Кун пирки паян администрацире иртекен ларура сӑмах хускатрӗҫ. Хула пуҫлӑхӗ Ирина Клементьева предприятисемпе организацисен те пуҫаруллӑрах пулмалла терӗ. Сӑмахран, тӗп хулари кафе тата лавкка умӗсене предпринимательсен хӑйсен шучӗпе илемлетмелле. Шупашкар хӑтлӑрах та илемлӗрех пултӑр тесен чи малтанах хамӑрӑн тӑрӑшмалла, палӑртрӗҫ тӗп хула администрацийӗнче. Кунта тӗрлӗ конкурссем ирттерни те вырӑнлӑ пулӗ. Тӗрлӗ программӑсене хутшӑнни те урамсемпе картишсене тирпей-илем кӗртме май парать. Шупашкарта Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программи пурнӑҫа кӗрет. Аса илтеретпӗр, ӑна валли ҫӗршыври бюджетран 150 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Муниципалитет хыснинчен 10 миллион тенкӗ ытла. Укҫа-тенкӗпе 47 ҫурт картишне хулари 15 объекта ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Халӗ тӗп хулари виҫӗ районта ҫынсем пухусем ирттереҫҫӗ. Халӑх сӗнӗвӗсене шута илсе проект дизайнӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Сӗнӳсене ака уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пӗлтерме юрать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков каланӑ тӑрӑх, программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫсен 3 процентне халӑхӑн саплаштармалла. Строительсем утӑ уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑнӗҫ, юпа уйӑхӗнче вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Студентсене коррупци пирки, ҫӗрпе саккуна пӑхӑнса еплерех усӑ курмаллине Шупашкарти коопераци институтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва хутшӑнакансем республикӑра коррупципе кӗрешесси пур енлӗн пынине палӑртрӗҫ. Ҫапла пулин те кун пек тӗслӗхсем ҫук мар. Вӑл шутра патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗпе тата ҫӗрпе усӑ курнине йӗркелесе пыракан тытӑмра та. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене сутнӑ-туяннӑ чухне чи малтанах патшалӑха сӗнмелле. Ҫакӑн пек майпа 500 ытла гектара яхӑн ҫӗре каялла патшалӑх харпӑрлӑхне тавӑрнӑ. Вӗсенчен 320-шне нумай ачаллӑ ҫемьесене панӑ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче тыр-пул е пахча ҫимӗҫ ӳстерес вырӑнне ҫуртсем лартни те тӗл пулать. Ытларах хула, Атӑл е вӑрман ҫывӑхӗнче кун пекки сайра мар. Пӗлтӗр арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе пин ытла гектар ҫӗре тӗллевсӗр усӑ курнипе туртса илнӗ. Пирӗн тӗллев ҫӗрсене туртса илесси мар, вӗсене кирлӗ пек усӑ курма вӗрентесси, палӑртрӗ юстици министрӗ Наталья Тимофеева тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май. Канмалли кунсенче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе пӗрле террора хирӗҫ акци иртрӗ. Шупашкарта пурӑнакансем республика тӳремӗнче пухӑнчӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Питӗр халӑхӗпе пӗрле хурланни пирки пӗлтерчӗҫ. Тӗнчипе шар кӑтартакан терроризма пурте пӗрле пухӑнсан, вӑй хурсан ҫеҫ ҫӗнтерме пулать. Пӗтӗм ҫӗршыв халӑхӗпе танах Шупашкарта пурӑнакансем те Питӗр хулинче синкере лекнисемпе пӗрле хурланнине пӗлтерчӗҫ. Инкек 7000 ҫынна республика тӳремне килме хистерӗ. Пуҫне хунисене асӑнса вӗсем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Вӑхӑтлӑх мемориал умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Паян пир терроризма хирӗҫ килтӗмӗр кунта. Эп Питӗр хулинче пултӑм. Питӗ чипер хула. Ҫамрӑксем вилнӗ унта. Ҫавӑн пек хӑрушӑ япала пурин те пулма пултарать. Ну, ман атте вӑрҫӑ пуҫланӑран и питӗчин защищать туса Ленинграда. Вот тӑра паян ҫак площадьра слезы просто кушу юхать. Калашӑна тени перм подлецам топӑнчӗҫ. Пӑрмаҫ пере нормально пурӑнма. Кун пекки орӑх ан полтӑрччӗ. Шел те, терактсенчен кирек кам та, кирек хӑш ҫӗршыв та шар курма пултарать. Ҫак кун Раҫҫей хулисенче пухӑннисем кар тӑрса ирсӗрлӗхпе кӗрешме хатӗррине, пӗр шухӑшлӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Эпир пӗрле пулсассӑн пире нихӑҫан та никам та ҫӗнтереймен. Ҫапла пулнӑ. Паян эпир ҫирӗп ура ҫинче тӑратпӑр. Малашне те халӑха пӗрлештерсе, кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклесе, ӗҫлесе пырса лайӑх, ырӑ ӗҫсем тума ҫамрӑксене вӗрентмелле. Ӗҫ те ӑстаран хӑрать. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут кӑмака купалама пӗлекенсем ӑмӑртрӗҫ. Ҫамрӑк профессионалсен чемпионачӗн тупӑшӑвӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ӑмӑрту лаптӑкӗ Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗ. Ӑна ахальтен суйласа илмен. Вӗрентӳ заведенийӗнче ӗҫ профессине алла илме йӑлтах пур. Пысӑк опытлӑ вӗрентекенсем те, ӗҫ хатӗрӗсем те. Иккӗмӗш курсра вӗренекен Иван Бойкин кунта прораб ӗҫне ӑша хывать. Анчах вӑл строительство ӗҫне ертсе пыма ҫеҫ мар, кирпӗч хума та вӗренет. Конкурса хутшӑнаканӑн тепӗр пилӗк ҫамрӑкпа пӗрле кирпӗчрен кӑмака мӑйрине купаламалла пулчӗ. Камщик профессийӗ кирлӗ ӗҫ арҫын валли. Малашне те эпӗ лайӑх ӗҫ тупса ӗҫлеме вырнаҫасшӑн. Ку модуле строить тунӑ чухне кӑштах йывӑртарах пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн рельефный кладка унта пырать. Кирпӗчсем тухса тӑраҫҫӗ тӑвӑла. Вӗсене йывӑртарах тытса тӑрмашкӑн. Кӑмакаҫӑ ӗҫне пӗлекенсем хальхи вӑхӑтра сайра. Вӗсен физика саккунӗсене те шута илмелле, тӗтӗм ҫулне йӗркелемелле. Ку професси WorldSkills программине кӑҫал ҫеҫ кӗнӗ. Ҫавӑнпа та регион тапхӑрӗнче ҫӗнтерекен тӳрех Краснодар хулине наци чемпионатне кайӗ. Вӗсен ӗҫӗ, конечно, питӗ ҫӑмӑл мар, йывӑр ӗҫ ҫакӑ каменщиксен ӗҫӗ. Кӑмака тума пӗлекенсем республикӑра та сахалрах халь ӗлӗкхи пек мар. Ҫавӑнпа та ҫакӑ кӑмака тӑвакансене вӗрентме халь уже ҫӗнӗрен пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Тӑрӑшаҫҫӗ ачасем, ӗҫӗсене хитре тӑва тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен хаклаҫҫӗ тӳррине, вӑхӑтра тунине, мӗнле кирпӗчсемпе тунине, кирпӗчӗсене касаҫҫӗ тӗрлӗрен вӗсем, тӳрӗ кӑна мар, чалӑшшӑн та касаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫамрӑк ӑстасен ӑмӑртӑвне ирттернӗ май ӗҫ профессийӗсен сумӗ ӳсни палӑрать. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн ҫурри ытла техникумсемпе колледжсенче ал ӗҫне вӗренет. Малашне те кун пеккисен йышӗ ӳсессе ҫеҫ шанаҫҫӗ. Кирпӗч хуракан е ҫӑкӑр пӗҫерекен нихӑҫан та ӗҫсӗр лармӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикинчи культура лапамӗ ята Улатӑр, Шупашкар тата Канаш районӗсем тивӗҫнӗ. Конкурс условийӗсемпе клубсемпе вулавӑшсене, музейсемпе палӑксене хак панӑ. Комисси культура ҫурчӗсенче мӗнле мероприятисем иртнине, кружоксемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем ӗҫленине мала хунӑ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялти вулавӑш чӑнласах культура лапамӗ пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса ӗненчӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта пурӑнакан Алевтина Павлова мӗн пӗчӗкренех кӗнекепе туслӑ. Ҫавӑнпа та ӑна вулавӑшра час-часах курма пулать. Ытларах чӑвашла вулама кӑмӑллать. Хӑй валли ҫеҫ мар, ялти ватӑсене те кӗнекесем илсе пырса савӑнтарать. Тӗлӗнмелле, Суяки калать. Ку кӗнеке мана питӗ килӗшрӗ, пӗлсех ман валли илсе килнӗ пулмалла тет. Кӗнеке вӑл пурӑнма пулӑшать. Пӗр пуш вӑхӑтра та пӗр сӑмах вуласан пурӑнас килет, урӑхларах шухӑшлан, чӑн та ҫемӗк туса авантарах-ҫке тен, ман шутпа кӗнеке чӑнна ҫав тери кирлӗ. Татьяна Кириллова 19 ҫул вулавӑш ертӳҫи пулса тӑрӑшать. Компьютер е телевизор умӗнче ларсан чӗлхе пуянлӑхӗ ӳсмест тет вӑл. Уйрӑмах ҫамрӑксенче вулас туртӑма ӳстерме тӑрӑшать. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл чи лайӑх вулавӑш ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Библиотека на селе – это… Ялти вулавӑш вӑл хӑйне евӗрлӗ вырӑн. Эпир пурне те пӗлетпӗр. Пире те пурте пӗлеҫҫӗ. Кунта тӗрлӗрен ҫынсем килеҫҫӗ. Пӗри кӗнеке патне килет, тепри канаш ыйтма. Эпир вара тухтӑрсем пекех пурне те ырӑ канаш пама тӑрӑшатпӑр. Кунта интернет та пур. Ҫавӑнпа та патшалӑх пулӑшӑвне илес текенсене ун урлӑ ҫырӑнтаратпӑр. Шкул ачисене вара вулавӑшра пӗрре те кичем мар. Кӗнеке вуласа ӑс-тӑна пуянлатнисӗр пуҫне вӗсем ал ӗҫне те вӗренеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класра 16 ача пӗлӳ пухать, ытларах арҫын ачасем. Апла пулин те вӗсенчен кашниех ҫыхма пӗлет. Хаваслӑ йӑлӑ кружока Татьяна Коробко 10 ҫул ытла ертсе пырать. Миҫе ачана ку таранччен ҫыхма вӗрентнине шутласа та пӗтереймӗн тет вӑл. Кунта ҫӳрекенсем тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Унтан ытла ҫак ӑсталӑх вӗсене пурнӑҫра пӗрре мар кирлӗ пулӗ-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери 21-мӗш балет фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Пӗр эрне сцена ӑстисем куракансене тӗрлӗ спектакльпе тӗлӗнтерчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе фестивальте Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ҫеҫ мар, ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем те савӑнтарчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивальне хутшӑнакансене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та мӑшӑрӗпе ҫитрӗ. Пушӑ алӑпа мар, театра хӑтлӑх кӗртме 13 миллион ытла тенкӗлӗх сертификатпа килчӗ вӑл. Ку ҫеҫ те мар, оперӑпа балет театрӗн пӗрремӗш ертӳҫине Борис Марков портречӗ те кӗтмен парне пулчӗ. Ӗҫре уйрӑмах палӑрнисем вара тав хучӗсемпе алла ҫыхмалли сехетсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Паян пирӗн республикӑри ташӑ ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчене тӗлӗнтереҫҫӗ. Тӑтӑшах тӗрлӗ ҫӗршывра иртекен гастрольсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫулталӑкӗпех кӗтнӗ ташӑ уявӗнче вара хамӑр тӑрӑхри артистсемсӗр пуҫне пысӑк тата Кремльти балет театрӗн ӑстисем чи ӑнӑҫлӑ ташшисемпе чунсене ҫӗклерӗҫ. Вӗсен йышӗнче Японире ҫуралса ӳснӗ, халӗ Кремльти балет театрӗнче тӑрӑшакан Коики Саолори тата унӑн ӗҫтешӗ Егор Матузов. Гала-концерта пуҫтарӑннисене вӗсем вальс ташшипе тыткӑна илчӗҫ. Ҫак кунах Дон Кихот, Тысяча одна ночь, Пламя Парижа тата ытти ташӑсене курма май килчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.